Үтүкүн болун күндү тетем сакаражытын истин херагыстетчилере чебдик берилетин сагалыр эгинин бирге бола келлибит минытачы Индира Сафронова, онна режиссёрдар Николай Слепцов айдын, Мария Сункалырова. Күндүс течербит бүгүнгү күнгө эмилосотон тухалах бири болууга эги каян дагыны бигини көрүң истинген ыңрабыт аражатын тун аражагын өңөстиякатын сөп телевизор нөңө көрөк котун сөп өскөдө кандара таксам барар жарай поллакытна инвокаден сыгырыны качайданың онна бигини истин эбетер көрө көрөттөн жалагатын ситехин. Бүгүнгү күнгө бияка ылжытыы келлилер иккис нөмерде республикатагы балыыга сухал медицинский көмөк кийинин неотложная терапия отделениетын пульмонолога терапевт бараха Нинель Ивановна Гаврилева, онна неврологической терапия невролог бараха Сакаяна Иннокентьевна Баланова. Үтүү күнүнен. Үтүү күнүнен. Бүгүнгү күнгө бирөө болан ылжытыы келбекетигер эхека мактанабын, онотон бул биги бирибитин олус элбак көрөөчү истээчи көрөн туханар, онун эхегеметтон биги көрөөчүлөр битигер, истээчилер битигер улакан сүбехит болуккут, элбагай билиндер якыт, бэягат үлагатиттен кепсиякка тепсиякыткен эренебин. Онан оттон кепсетибитин сагалан кирен барыкка ол курдуку Нинель Ивановна бен бу үлән туһунан әдиленен туһунан онытып бу неделяга ме үлә хамнас бугата бара турар ол туһунан сака херен жанугар билгендерәр ота билген бастан әдиленен туһунан истек бит. Отделение неотложной терапии отделение та республиканская балыгага үлелебите 2 тыгынча хылтан аалыбыта олинине 2 терапевтическое отделение денете онтон 2 тыгынча хылтан ал а долары ягатан лакини уже экстренно неотложно үлелер болбута би балыга утоп сайынан бу постоянно круглосуточно 24/7 экстренном режиме үлелер ага би эти отделение бит конечно ми ондук үлелер бигер хактары бу скорый помощь аналабыт коротер хактарын ана пригородтер хактарын онна санавиациянын райондордон алабыт онна телемедицинанын телемедицина тугунан сети менен райондор бийата хандар ыры хактары планова ыталар эле санавиациянын экстренал ыталар ага биеделене бүтүгөр хүбебес койкалах олонна арасыры бар такир терапия түнөн внутренняя болезнь түнөн токтон сагалан отравлениеттен раз эминен алкоголь этиловым спиртом тугуна уксусом ну чем угодно таблетканнан тугунан барытынан суицидальный доктордан он ол кирер онна атындааны тяжелый ырыактар бюрокастагына острый формата хроническая формата тыңа тымные та пневмониялар кирерлер онна араз оттон седактырылар если оройоңа кайылып атак болуктарына телемедицина сетиминен бияка ананан келендер экстренне көмө алалар. Ага бихи хүлбө үсүлөндүк экстрен үлелиги жабыт. Ага тобот. Анда күле үлегат камнас кытычгана эги бягат тө элбакка төбсөнөн отделенияга тигер. Отделенияга элбакпет бараштыр түт. Так, эльбахпид, эдерде врачтар баллар, опытахта врачтар баллар, себе душе бит Лугинова Надежда Николаевна, она күнү сүлелер врач, үс врач сүлелер, она дежурный врачтар терапевтар, отделение круглосуточном режиме экстренную помощь, нелене гонорар болды. Ага, ну, Үлерге жаат сөп, жеті көрдік неотложной терапия туғынан ехетті біт, онтан неврологической терапия сақаяна. Бейге неврологическое отделение вот уже тыгынча 904 үй сылтан үлелер. Бұ сыл 2 тыгынча үлбе үй сыл, юбилейный хыл бұт болар, ауан сылын толла. Так, неврологическое отделениеға отут брас, отут койка бар, онна тоғыз брас үлелі, невролог үлелір. Ага, бе онна экстренна үлелір, ол неврологическое отделение бұд, онна тоғ эпилепсиянан кирелер, паркинсон заболевания, рассеянный склероз, деэмилизирующие заболевания, мистения, онна курдугарахан тяжелое состояние лахчонор биоделенит лакиреннер эмпинеллер диагностерын багаравыт обследовать дуут.
Хэпантом боллаган эти эйне невролог брас тем болар ди. Аны эти невролог брас тогунан крадык манык сихили билехпин багарабын сеп. Холбарата беге биле бростойдык биле битти. Брас терапия брас, педиатр брас, сегенден биле битти. Антом бу невролог брас тен тугу эмтири кайдай. Невролог брас тен узкая специальность, центральная нервная система, но на спинной мозгу беге эмти бит. Почему доктор доктор Эльдивичен коллег доктор говорит? Я хочу, ну сосудистые катастрофы, инсульты, неврологи лечат, эмтиллер, эпилепсии, остеохондрозы, паркинсонин заболевания, рассеянный склероз, мистения, варахамбайлер, хронической, он тулханангардера. Хронически он улахан кеме болар булла тыңат түне. Та тыңат түнен җибек җир бу неделяга улахан наспогада бара турар ди. Бу неделяга аспит неделяттан хагалан бу тоха билерле битене неделя антибиотика резистент борьбы с антибиотика резистентностью ди билерле бите. Пневмония ну тарох сугу она бу хроническая обструктивная тыңа гырытын утары тох мероприятиялар үйрәтчеләр баралар. Ул банык бәгәт скидер дә битер тохка Бәйбет теспитилер оны балалар биле тох обучающий тох программалар оны нәгеленеге биле ознакомительный нәгеленен үйретәгенге қандык ситуацияға пульмонологка бары қандык ситуацияға қандык әме тугу әмтене қанадатын қанна абрашайсыгын қанадатын ден тема. Атын қобыл ден тугуй. Хобол динеры буканники беремага олох наха улахан актуальный проблема болла. Букини тыңырыдыларыдан саамайча кеологон тухары бир кияха хобол динеры натурур бупаллахтарына бұйры негеттен қанна да бар бат. Кине постоянно бар, просто тоғынан білді қаты прогрессиру дүрерден аттылар, но күнан барын білген медицина көметінен оттон хен итігірін хен тоқ-тоққа хөп, ремиссияға келерін әмтияққа хөп. Бо хобол ден кихи тынарыгар салгын кирер тынар хиргер, он туката тынар органнары бронхалара кыран, халгын ситеки бәкке кихи ағылыр, хөтөлілер болар, онна білі баптырыр. Эти основной болагана тохтан болар. Причиналарынан болагана, че первую очередь, генетическая предрасположенность, белеки яха. Кихи барыда хобол дырынан эджибат. Генетическая предрасположенность тахки ферментна. Ферментна хоқ болагана бігетна гаджар. Онна болагана, че бастык улахан причинетнен табақтаған болар. Тахарджайын табақтаған, да? Ол тахарджайын. Ну, офсайнан табақтаған, табақтаған болар. Хам улахан причинетнен, кихи бір уетін тоқары Әлбәқ табағатардар болағына, оны индекс көрершекеден ағылыр олады. Кейхе қасыл ұстата, күнге қас табағатарды бұтынан индекс көрершеке бағарылыр. Оны, если ол индексін оңынтан үрдік болағына, олақан бір тоқт болар, уже предрасположенность болар ол қобылға. Ол ғынан бәрі бір әппетім көрді генетическай предрасположенна ағық болағына, бұ кейін төйеді тарттын ғыджибачуныреме бағалар, конечно. Тон генетическай ол ферментативна недостаточность ақ болы бұ кейі бәйетіні, қылғысты береме атардар болағына бәйетіні ғыджир. Оны профессионалі вредностерден бағалар, еді бұру сирандығар шақта өлелер жонларға бар, кенлер біле арас бұлынан силикоз, пневмокониоз, арас оны маны құстулар ба, тәхірін байын ол барыда шақта өлелер бі жонларыме кенлер ғаджалары жығарынны. Онна инфекционный гарылар, конечно, хобыл кәме алалар, часты кейдімні яны дәр болағына, олады хобыл болар. Оны қайдақ білебінемен
Бұйрынан ұл жөппін. Бұйрынан ұл жөп балақыны қолу бірен табақтыр, балақыны әл бәқіл табақтыгін. Онына хұтыру-хұтыру тұмнен ғыджар болан қалып балақыны хұтыру-хұтыру хөтөлліғін, хасырдай хөтөлліғін, селен өңі олары ер, ағылы қырадана құрысқаға ағылыр балақыны, олады мен қобыл баларығы мүппінден бере Онына болағына түн арас обследование ғыджан терапевтан ағылан обследование ғыджан бұл күджік қобыл боларғы мұпынду ден. Оны түн, конечно, табаққан бір өчірет барығы қынады болағын. Оны кейі бейдеттен тұзылықтағын барыдың, оққынан барыңын жа әмтенер болағын. Оны өксін табақсытшын бұғырынан ғыджалар? Өксін табақсытшын ғыджалар. Еті индекс кенеттенде? Индекс көрілшік әден олады кейі хуққағына, пример, пачқа аны тардабын, пачқан арын тардабын, оны күн-түн-күн айы, өтшіні тардан бардаққына индекс пачқа леттен ағылар ол, индекс көрілшік. Оны тұқайың болағына, оңтан үрдік болағына, ән ұжы олық бір дұрыс болуын болағын дегірігі. Ото, конечно, хорокчонорга биле генетическа предрасположенестера хоқ боллағана төхеді табақта атылар, хені олар-олар. Оны білен үйяғаттың білерін күддік. Табақ барыта синтетическа болла, ұрыт боллағана жонарма хорқыны бейлері үннерін барындыр, бейлері күрбан, қатаран тоқтур боллақтарына білеген ұжы барыта табақ, әте вейп, аны тоқ барыта тоқ болла, синтетическа болла. Онтықайың бұдан түргені кетігеріға иттердер. Өтчоғаны әмтеммет үрі бұрын сөптің? Бұтын, конечно, үніктен қатақты әппәкін болаға жібітті. Хем бір әмтеқтақ болаға, әмтенеқтақ, ремиссия керектақ, базесіне әмтерден балылар. Әмпеға бар әлбәқ білеген. Если правильно тоқтан, өбіріме диагноз тұруаран, өтчоққа тұран, әмтенен әділі біт медикаментознай, не медикаментозны методы лечениеден барды. Қолы бір бәйәбіттен ағылан, олық бұныларыдан табақ бұнбыраған, ол үлі бұныларыдан да қолы бір жарықтанан, өтчоғына олары неме қаяқ қойып бол, өмір өте қойып бол ақырады. Интерігіне білі бітті, мен іннік үрі барын қолыбыра білбәт едім, табақтабат ең жолы бітті. Онан табақтыр жан күрдік үті хөтелдер болып болақтарына, селлері сағар бұт болағына. Ағылыр болақтарына, нұғырысқаға ағылыр болақтарына, өже тоқ-тоқ-то көлданақтарына да, бұл беребек келен еқтарына да. Өтші бастан тұтатына терапевка келелдер бұл да? Терапевка келелдер, онтан кені обследование аныр, онтан кені ана абыдың кенеттен же специалистка пульмонологқа елі қаннер атын тұққа барын көрердірі қана да. Сөпчеттон қас бидді кейі бәйтін дұробиетігір бәйті қығалар дженеттелер. Оның бұқа дейін бүкіндерге қайдағары іннік бәғатын сарбағалы ғыджырайып болақытына туғынан әрі ұлжарығы мұппын бұғылақ дейіп болақытына терапев күтігір тие қытыннады. Оныттың дәребіне ғай болақытарына бұрастырығыр тиелдер болаға жи дәребіне бұрағығыр. Сөп Нинел Ивановнан хачуды бұхардын, мақтал, жаны білеген неврологияға керек қада невролог. Мен көксім ғырыйдағана өтчоғына тұтатына ме неврологқа тиебінду, әбетер терапия бар тиебінду. Аха, біз сескеті жоу болағынын терапевка тиегіт. Анализ тұттары қадынада, общий анализ крови, общий мочу, биохимический анализ, если надо болағынын. Тоғы жән атынаме органдарымы ғыджықтырын сәп, оны сіздекі ғыджын сәп, бөрін, бөрін, норуын, ғыридағынан ұнық сескер берін сәп. Ұнтықан барды анализ үшой болағынан рентген түйі құтынады. Ғыджыр сірігі поясницын, бұланың поясницын түйі ғыраған. И там рентгенолог көрін барын остеохондроз тұрырын әп. Сөп. Оттын бұ неврологқа оғылыр әмет жылдар де. Әйіні бұл ұлыған кейі невролог әден дұғы? Ұлыған жылдар кендірі. Оттын оғылыр неврологтары, қолы бұра тұқ әме бұғатан саңарба деген оғылыр әме әмтелдер әйеқі мен ұпар дұғы? Медцентрға бар бе үрбідіпай, ұлыған зұрослай, экстренный бұлығы. Онына білі ғырыған састаянила жылдар керелдер реанимацияға, өйдері соғы. То жизнеугрожающее состояние лах. Лахтарның бейі болығы өтір, скорой помощның кәрелер, приемное отделение.
Сапонтон эн бэнг бу идэне кахан талбык кэнэ чагана бу невролог гэнэ? Мин ординатурауын, неврологическая ординатурауын 2019 лаха битар битим. Он үссыл район гэлэвит поликлиникага, бэм трэбэ дойду вар хандыгага. Үссыл үлэлэм барамын бу, түрдүссыл бун республиканскай булыгага неврологынан үлэлгэджав. Сэп, ола, эмэтэн бэн хэбүлүр идэган талдаган дэ. Отан, пульмонолог идэтэ дэн, бу билигин холовара бихэгэнэме туог осколаны бүтэрээр хэлджарген оғалар симир көрөлдөр сэп, химир билигин элбэг оғабарас булан бағарар дэ. Оны пульмонолог идэтэн аларга қайдақ туогға кенлэр атабастан билияқтайақтарин дуу, бүтэр бу идэнэ билі бірас медицина үйрағар үйрінен барын бидет алаларды. Конечно, медицина үйрағар үйрінен барын бидет алаған болаған, бастан врач болаған, врач вообще практика болаған, онтан уже білі үйрағын бүдерерін қаған уже тоққа барар болаған жақандық специалны таларғынын. Основным пульмонологынан терапевтар болалар, бастан терапевін өлелелер, онтан дегендеке, токендеке дейбі күрдік білі үлелерін тоқтан пульмонологы кәп болалар. Или терапевт пульмонологами болақтар үшіп. Чоң пульмонолог кен өпсенен мандык поликлиника бартыр барду, әбетер әмей ағаяқты? Ағаяқ, потому что өтуақтен бар. По стандартам оказания медицинской помощи, қас қолы бір терапевт, поликлиника екедігінші кей аға бит терапевт болағына, пульмонолог ола қалбақ кей аға болақтақ. Мен точно білейін әдер кәғам оқ, қас дігінші кей аға дейін, олғынан барын білейін қас бидді поликлиника қайдақтағаны бидді пульмонолог оқ болыр. Ана ставка тақыра болыр, әлігін еті пульмонологқа тоқты ағаяқ терапевтары талар болы, когда им қайын тоқты көмек орнады болы, анатың өрдігін, оның ағаяқ болыр. Қасыры түгінші кей ақы, олы қалбақ түгінші кей ақы бір пульмонолог көрілер, ставка тоның бол батақ. Жоғаны сақасырын пульмонологтарын дейін төмсілі ақы түй бітір? Да, бәрі бігетіне, тоқ бәрі бігетіне бар, онына ассоциация пульмонологов бар. Бес ұл болу-болу сертификатын пөттүрдәді тағын, аккредитация барағын, оны үйренер болаған жебезәтілін асыбжай деген. Оны пашти 2 неделі болу-болу пульмошкола ден бар, для пульмонологов города. Олады? Районы пульмонологов. Группалақ бұд олаған республиканнан барытынан бұл. Қасыр ұрылыс бағын, онына барыда пульмонолог основном етек промышленный районларға обязательно бар, Мирне Геленскайға, Алданға бәйәтіні бар, жүрінгейге. Онына районларына немеменні қол бағынғыр районларға бейді пульмонолог ден, ото кенер основным мандық семешайдылар терапев, онына білі пульмонолог едетін. Оны оказывают білі терапевтическую помощь, оны пульмонологическую помощь дейін. Оны ол группа бұд постоянно бәйбетеме мәндің сетін туғынан, бацағынан құрытын көпсете біт бісе біт. Сүйбәмі бәрсе біт болды? Бісе біт, пульма комиссия дейін ба. Ол оны білі дүжолай тоқтар ең обсуждайды біт. Отчоған олық барытын, бандық сөйбе ама бәрсен, бары ұлса бәрсе ғаджар болақ қатшығатта. Кім бұ республика үрдінен дебік кедері, қандық кейі мандық тұқ ұрынан ғаджыбытынан, бұл кейі ға тұқ көмен адатынен барытын, ондығы мен біл сағып болаға де. Бұл болы бейқы. Қылағын өтін штаты пульмонологын здравы дем бар. Графина Николаевна Аргунова кене олдуу терейер болады группаны, онына ол ғырықын ғырықтар ұрыйонларда маңдық дәжі кене қайын шөп болығы мәк, бұл кене негіден шөп, бұл кене негіден шөп, есілі қандығыр ұрыйонға ғырықын ғырық бар болағыны. Тонеме тұқтан жүбелігін тұқтыр болық бітші қандары келерін әмтен дүгіп сәді дәнді диагноз болан, оны әмін болан. Жек-жек олық ғырыққан ұтын тұға бетші. Өпсенен, бұ бұрастыр ден бір анынан келбет жұн болық қытшы. Бұй ұлыбыт, бұй қолуыра өнне кеген болар тұқ бұт соқ, талан соқ, ұтын бағады қоқ қолуыра да әйеқі болығана білі анынан келбет болаңыз олық әті үлені ұтын үшігейдік бағылан үлелі қамсығы жыр болық қытшы.
Сөбчәрә күндүз тәчербет билген хатыры көменен рекламага тоқтыбыл бар болуага, эге өскөте айтыларда гайполла қатына 32-11-616-32-00-616 немедерге әриен айтарын сөб. Оныттын өйден кебейін билген қанары бұ тақсан барар хажары бұл қаты инвикадиян сығырыны қаяндағаны қачайданың көттарын кебейі қпыттен ханы репполла қатына кәленеме YouTube кейін тақсығы өнеме қаяндағаны көрерін істерінден ыңырыбын. Тәтім сақара жеті, әхе қанан үлелерін бұкаден омнуман салғы бейгеннен берге болын. Сөтүгүлү тестинг агарды болоктун багыр кемере саңа холбомду боло санатабын тетим сакара жата чепдик бери боло турар. Төлөпүн келбит истебит көрсөбит истечибитин. Алло. А үкө күн болгон. Дараба. Мен бүгүн таңдым. Иде би тастын братым боллагана сүйгөнөн тобогунан эдер рематолог тиана акытан ренген көндөр бүтүм. Бүппет онна тоқтан сүйек ұңғы ұрыты болатақ деп, просты кінеға неврологическай өрі дебіттірі. Атаға үлейтті күйен қампан маны біле бұдығыран қамар. Өті бұдығыран да қамырды, ғашы кейін өйен қамыртан. Қасастағай? Бұған үккеттірі. Бұл бүлі қоратып таған адды. Оны қандам тәмітей кені, көдір бітей? Вот улаханны манда бу терапевт терапияга кыппыттан оны тухатта хуак дейбите бихи тухпыт ыры хакпыт буатак жана каста быттыра. Невролог кыппыллаганы ме тухаттан улахты эми кадбе жамте бет. Негана бу дияга сыттар. Илите атага меда? Илите атага. Чего сенен да это атак состояние то чуге дебиттере. Ана деген ин бары то чуге дебит то балы ата. Просто ки бир манны кемелен кам тара кетон тилдер ата. Просто ки нене ол хирургическая тенен тохта бери тохта дебит. Хроническая тохом тырлах та. Хроническая бери то ген узур толовой кот. Просто бете исе Давление лах, сахарный диабет. Трамбламадага. Инсульт им был батада. А то манна. Он был или тем был участка, не нужно было манна похоже там было не хер. Ложка не сатан уже подтолкнул на дискоте. Он мин ото кинтане мир. Адаптер на биван на брас те чата просто чуга хатта. Вот оно направление ламбранкора кенкелбекки то. Направление. Оно оно би оно со хама со стояние холода хама состояние высоко. Ики өйән өйән киллер атта хара дип. Аны бул невролог кетлемицы на урон сеп. Аны ул аны кине булганы бир ага якка дене хама болушы бұл әкелілі әтақты болан, бұл ұжы адыш қалыр. Сөп. Инне? Әте поликлиникаға өлілер невролог көттілі медицина ұрын сөп. Видеосвязінен, онына документацияны ұтын сөп. Республиканскі бұлыға РБ-2-ға ұтын сөп. Медцентрге ұтын сөп, оны неврологическое отделение бар. Консультациялары, рекомендациялары, тух анализ хайырга, тух диагноз тұрырға поликлиника от невролога онды күнен сәп. Ану телемедицинаны хайыргар, қанны хайырлары білсәдірі? Невролог бәйті білер, кендер бәлерін прямой обязанностары, онына кендер онына хайықтар. Көрші кендік ағылар елчер күқтір хоқ болағана бұ телемедицина көмілігін сөпейіп бұттайы. Оны невролог күтігір тиен әтәріңірі бүлілерге телемедицинанан көмек өрдіғ қойып тенде. Сөп, жүк-жүк тағаны интересен әйбалы ғанне бітші, бұ әдер кейбе, оны келіқтен олық әдер болар болаға жи. Оны өтендік, өті бұ ванна бұ әлбәқ біраз келен барарыттарын көрдіқ бұн әті генетиканан әмейіндік берілінеген сөп болу да, әбетір тоғаратын ұры дейбі көрдік. Әлбәқ болу, анализін көрі ұққанада,
ымырты түген нада. Шеп, чана шүтүгөн амнаган яңгым юкканда. А, бири ол итери хага кирип боллаган эрдеттен камсана немсененди, эмти оксон бу кехени үтүрдү канаданы билген койдан каллакка, ахыр койдан калаган болууга бытты. Себептен бу астиякан Астиахондроз тен бар бітті же? Ага. Астиахондроз тен үрі қас астырдан келері қайдаға еді? Антон, астиахондроз араға әлбәқ. Но әлбәқтік орта хаста ажынларға білден керен барар, ғалджар. Сисылджар, да? Сигенеджар, мишейный отдел, грудной, поясничный. Бли то эти тох гырыта. А тон Оскар бар хрячтарын эластичнага хайыр. А сүтер. А туга кытчыр ол хряч размера кытчыр. Ага, ишүдө камнан мат болаңы сидячы образ ока олар нар постоянно үлелер боллахына позвоночник карулахан нагрузка болар. Тон ол онны болбатын курдук чөл олого тутуухана да спортнан жарыктыныхана да бычыңын хайдынырхана да эти бычыңын хайдынан хайдыннагынан улханны сиген нагрузкаланмат позвоночник хряга тох кровоснабжениены киги хамнатагынан биддер алар мәлех олордогынан бейдин питайда вот ул хряш олеген ул камсават буллахынан он кытчада да кытчани хер сводрастам грыжа таксынсе хеп салгы пыт төлөпөн келле алло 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 дараба алло дараба ага итере Мен бұл пульманы олақтамын еді ұқпын бағарабын. Төтелі бүтім сәхе сайын болды. Анализ бұғыны, тұқтығыны бардым. Ол көнетені результаты тұқпынды көйен бағарылы батты. Қорақы бар күнді? О, қойру сәңір ұлысқа бардым, оны мен әйеқі қайдақ тек сияқты түсөбі. Аха, сөп, әне бет тек бұл сөп, білген екі сөліпен кәлі. Алло. Алло, дұрабам. Эти Паркинсон тонын итлагарыны. Бу үрүнү тон бехи камыты бар ген. Емет түбүнө. Но ну булганы булар мен оголор бир уну халгы бул батын курдук, бен бул батын курдук. Кантан эрдеттен билек пен себей. Эпчере, аха этине дөйөн кебисеп, чечоны билген бастан бөтөл турган каякка. Бәхе сайын хөтөлі бүт болаққына, оны чөйдік бағары қынады. Бәйін бөпірі қасастақыны, сағын болары, оны тұңағын ғылына айы флюорограмма дейінгі түйіңді, табақ түйіңді, оқты, түйі часты тұмнені жатшығыны, оны тұғам тәрі еғіні. Оны болағаны жүй бәхе сайын хөтөлі бүн жер болаққына олады. Оны тұн офсай састаяныған, ұяғының қайдағай, ағырың сиырен қайдағай, қамарың, тұғың әрі қананыры түйің әджірді, атын херінен әджірді жүн бұл. Кейіні көрбәк көрі кейі қайдақтағаны ол, біз ұйы төлінім дебетінен маңы диагноз тұрыр баққын болады. Бар аллергия болу, де? Бар тоқ аллергиске болуын хөп, аға, саамы тұн үшігәе де, еслігі әдер кейі болағаны қолы бұр. Оны тұн сағар бұты кейі қол, оны көтілінім болағаны біричен әтел бақ болы. Хөтіл бі осымны біричен әтеден тоқ болары. Тымны яғын, ол отча тымны ең барыңын білі вирус инфекция кәнеттен бактериалны пересетінені болағына күйіқ температураң тақсар, олада бактериалны поражение бұл, онтан әмі өтілі өкін сөп болады. Екіз біричинетінен бұл, олақан біричинетінен асма болын хөп, аллергия, тоқтынар аллергиялан барыңын, оғынлық түйіні, особенні өтілі болақына, өтілің ол күджік бес айы бұл болар болағына, әмі онтан өтілі өкін сөп, әбәтір үхіз біричинетінен болағына, әті пішуводны рефлюкстен бар, ол пішуводны рефлюкстен олады, пішувод оны құрттағай кардығармандық жоң бар, ол жоңы жөйдігілі ләбіп болағына құрттағын кесілі сірдағы пішуводқа бірағылар, нейтралі сірдағы, отчоғыны пішувод білі мүшешіне орган боларын бұғыдына сақырышайсы ғынар, оны кейіне өтілінлерден сөп. Еті
ити асма оны тегер бырытан өтөлөгүн тох болон хроническая бесыбы болон сөпөп обычно эти бактериальный өтөлөгүн болганы бесыбы кихи кайдактан өтөлүбөт бесыбы кихи кайдакта температурала тохра болок так болот илип кетерек так илип кычык эпикалды кохаган тоорат пневмония тохту болот алин бесы өтөлүп болган это достаточно ухун период алин болна бехетне тох во-первых рентген легких большой барен надо она канана алин туттарен надо она терапия бар жыбыта дуфуага ду билдебетчи это жыбыта анализ туттар анализ туттарды мен алин бар дүчүгө жерди ага атан она терапия тох терапия этер болган алата кини уже эмтен жыбыта болулат үчү болбат анан кичик пульмонологияга пульмонолог келен көрдөрүнөн надо коракка анда пульмонологтор конечно коракка тоха бар пульмонолог республикатын жүрдөн румит центрга поликлиникага приемнур бехеделение бетер болгана конечно инъекциондор редко попадает потому что бехене бир сухал болон экстренный тяжелый лок донорере кирелер койка бүтүлбө бесере основном реанимациянын через кирелер уну скорайынан санавиациянын кирелер эти инъекциондор тун камы жар уну бири хин эмт обследование бар быт эмтемит боллактарына планово направление ламбарын медцентрга пульмонолог келектектер шеп мактанабыт жара бияга паркинсон этлерде тэт паркинсон уже сагырбыт састырга уже билден кирем барар ага олин профилактикалыных канада ул тох давление атын көрүнө хатына да того жен головной мейин буланын барты тымырттан турар оно ул атеросклероз боллагынын инсульт болун сеп или геморрагический это инсульт болон сеп он олонтан халтан сосудистые изменения болон тох паркинсон болон хеп олиген чөлөгө отуп тоханада сахарнын диабетный чымханада яңытын бир улхан айтын улхан вес так болум уканада он оголор кебрелбек кана токчуди тын ол бартын тох профилактикалына жакын ада онна обследуйся невролог жакын ада ымырты головы интехна ну эдер хыртакнын билдибет сахарда канара кайрды себеме бир кутталлах ыриди ага чаратон бу кубура кихи мейитин лох суперкомпьютер дидин эделлерже итиннен сөпсөгөндө невролог ага суперкомпьютер болор ага мейи бардын контролланылар ол тыныргын ис органнаргын утиргын тураргын ыргын да ага бардын контроллор тоон экен отон ага отток колбура бу мейибит биле эргерер дебикке жере биле үлетейин мөлтөн каалар ди ага ону кайдак төптөрү манык чөлөгөр түхерек коебүй ондук хен рахам болор но эрдеттен уже профилактикалына жакына да ол эпидем курдук ол аргылымыкка бастык очередан тын аргылаба күн табактаба күн антон ол кис очерет ол чөл олого тутуган спортнан жарыктанаган камсаны имсени ди ага тох шөйдүк агыгын сбалансированное питание лах болохун надо оннар ба тохчен аха көрбүтүм үшүгөйдүк утуюктаккын диен биремедегер диенди ону кадыр тагайбеппингер утубии биле билеңге жондар кадыр кырдык коюту утуебутчи ону багар ол кохаганы болу жаханыбын олиген сөпкө утуяр болуң диен этелер жону ола такка часка сөпкө диен ола такка частан кас часка жери утуюк коебүй антан жондор араас бололор орок жондорго 5-6 час суткага хеп болор орок жондорго агыз 9 час болон сеп кээ кыска катарбудорду колбура антан уже 11 час деки 10-11 алеген аныгы жондор ими койду дебут 10-11 кимехага ким эрутер кийеттен эрдеутер отип билген эти тоок онуманы биле тоок бу тоок тенитек коебүй токтамыт биле баатарыгин ихээхин билген нахаэл бакбарди онуэм бээн тоок жаханыгыни тын ихэкка хэп токтагына тугум ок
Но самый бастыга очерет сосуды болалар. Мейн барта сосуд, олеген сосуд күтін бастан бастыга очерет хаян. Ол қарыстан. Тумырдары да? Тумырдары, тәбе тумырын. Очоғынан әрді түйей бәккет, инсультава күт, памет күт үшігей болар. Ол спорттан жүріктен ақытын әрі памет күт үшігей болуын сеп. Ол кроссворд ена қаян бол батақ. Именно спорттан жүріктен күт. Ол үшөйдік тәбе оғар қанын әргер болан. Үшөйд паметін еген күнчір хаскар дилемел төбет. Оттан йоген қайдаға қолы бұра? Йога мей шүгей болады. Үнкі йога. Ол сені мандық әт сен өттінен қамсаны нады дегенде. Қамсаны нады. Дән инел, инел сөп сөйхоғынды? Сөйбілі. Мандық қамсаны бар болағаны. Отчоғына біле қан әргейре үшігейдік бара тұрар. Отчоғына мейін әйіне тұққадағанды біле бірінчік тәбет. Үшігейдік өлелер ден. Оныттан қолбары кенеге ағағының тұғынан әйге тұқтен әтағады. Қолбары кенеге әті ағың, ол күрчігіме күрсуы, білескан ворда тайын, қаян отчоғын мейін өлетіме хембер тұқты қоға дейін үшігей болды кен әтелерде. Итак, кухаган на кулир кил книги нахтан, например, туда идем. Хорошо, нар. А гатом не хам. Ум нанки вилет. Сеп, ага, чекер чек сеп кетте чона, а мы стан биеги эпитен камутен эрчемит, бо камут эргирин тон тургетин нерен, бли ага чугедик камсана нимсенен жарктанан баран бидде ол книги битен ахтах потна чекер чекой битер кирер баллагие. Сеп же, эми бири чектени билливит. Күнді істәйәтшілері бет, бүтіхек түхімәк бетігәріме отын бігінінен бірге болуң. Дәдім Сақара жеті яқанан үлелерін бұқа ден омно маң. Күнді істәйәтшілері бет, бүтіхек түхімәкқа өктенні бет, бігі бері бетін көрі істелорор Сақабыт сірін лақтақтырғар мақтана бұт. Чәрі білігін бігі тоқтен ғ вакцина тоғынан сөп, қолабыра бұл тоққа пневмониеттан отары қандық вакцинаны, қандық препараттары тоғына бұдай? Вакцина пневмониеттан конкретно тоқ, во-первых, тоқ тихана, пневмония раз болар болады, вирусной, бактериальной, оны тұн атын ұрылар, пневмонияның асылжынайсы болалар. Оны боланы білі қасылайы кейхақа вирусной пневмония бол батынден, ағынегеленеға противируса вакцинация болар. Сентябр, октябр арас вакцинаның әвеетіне ұлықынады, мұны ғылынайы ол вакцина, вирус от вируса гриппа дин аттанар нейленега оны була аны оғоларға ме әбіхәт болар оны ол вакцина лаққана біле кәнеке үрі дақына дағаны чәп-чәкетек ахараған оны ол вирусын пневмония болыңыр бұд оттан 6-15 сағаттан үрді хастақ кейе ол вакцинаны әбіхәт алықта оттан конкретно пневмонияны үңірір бактериялар әме олы қалпа қарастыр онында хамасын вакцина бар. Российская Федерацияға бұл екі вакцина тоқтамыда. Тұттылар Превинар 13, оны пневмохүрбөйістен. Превинар 13-тен ол даже календар детских прививок профилактических кейтбеді. Олеген білеген оғылар бары туыл алылар, вакцинан ал алылар. Особен ахайрын оғылар, атымды ерге оғылар оғылар. Превинар 13-тен. Отан хобылыры лақчонлар 6-10-на 6 ол эти вакцинаны ыларга кихи барыталар ден болбатах. Часта эдер кихи лыхтах, часта простудненан эдер кихи. 6-15 сағаттан үрдү хастах кихи лыхтах. Онна хариниске ырылах кихи лыхтах. Сахарны дебеттах, давлени лах, улахан давлени лах. Онна онтуката сложнис бобы болаған инсультунан. Онна біле хобыл, онна хариниске тыңа ырылах, атынды ырылардах ки эбихаты лыхтах. Бенемі хүрбөйістен эманды кылаған туғынан. Схемата ден олағы жүйедік олар болаққына бастан превенар 13-сен олағын, онтон бір ғылынан пневмады бақсеттері олағын, онна ол вакцинаның 5 сылғы бейден олар, 5 сылғы бейден олағын. Отын антибиотик тұғынан көрсетек қыры, Нәмелі Ивановны. Ол құрдық антибиотиктен ұттын білі бұқандық кәміне анылылары антибиотигі, оны ұттын қыстаған антибиотигі бір кәмі еққа өпті.
Эти антибиотик тем была она блин бы неделя была то борьба с антибиотика резистентностью ден была это бесконтрольный без тох то контрола хуак бейн самолечение на жаркта на нейлене на альба антибиотик галар эти конечно легко хаган потому что тох вискур бактериялар улариялар хеп да просто антибиотик каберим я полалар просто антибиотик это ходи олихим блин барсияга уникки хиллах программа лылан турар стратегии предупреждения развития антибиотика резистентности ден. От тут лаха дери, кетин чо тут лаха дери барахта. Антибиотик то не кефсир была хал, то не лаха тиха мой антибиотик тарга золотой век антибиотиков полбата, а то он сулар тарга он нован хлыная ган антибиотик вискюре тади, олихин как будто бы блюла ханерлар хух полбата ради. Антон была она бы хлыная джоннор блин уже антибиотик на гальбен, джинен сирш, потом на ксимир, андойдурдунен, и кюсан такарас антибиотик пар, это если группа ларнарандака. Он был не кем не антибиотик, хан антибиотик кирена, олохан рекарахан, потому что барта бар курдук, но олганам бар антибиотик тарнули аполан халалла. И тебе было то, что не скур бесконтрольный прием антибиотиков, уж причины лехти, и тебе причины не было на тох полар. Хаме баста Такая причина, что нет антибиотиктарынан тоқтары ветеринарияға, оны сельский хозяйство тұтталар. Білі курсалар, ұнақтарға жыбатынлар ден, кенлер ұлаттынлар, жөйдік толар. Ну, жөй болуынлар ден, өлбетінлер, падежскатаға болбатын ден, итіннен халбақ антибиотик тұттар болбаттар. Особенно бігі дойды бұтар болбаққары атын дойдылар кәді. Олі неті ұлаттынлар ейін ден де, оны атыға бардын ден. Де сельский хозяйство тұтталар, оны бігі бардын сейбіт, олы апасыр, даже бігі антибиотик ұлбаққа дәрі, ол ағы антибиотикінен әмтемет ағылығы сетақ бітіне, сөйілері, курсаны де, оны сетақ бітіне ме антибиотик резист Стентаспидулатор, олата, просто антибиотик, каберим, мепола, тем более. Антон была она, блин, оригинальный антибиотик, тархана, ларана, хагархан, олим, боне, бьесно, но медицина, вот, тохта кистеля хох были заменители дженерики дина тут та бит индиатан китайтан бейбит тонгора бит россия хадион только им бан оригинально был бы так было кинере ми ари ариатан на где 100 доллар или не мити причина была это антибиотик резистентность была рыгар он эти хамы ухус главная причина не глянь на были адекватные антибиотики Бейін талбыққынан қанық барырып тек аттан баран ұтылаған. Вот я лохся, где, ага, он ну отылахан бьем бельбекенем бельб те коли хотят пить нам до соседа мой джамарон он ну кем тебе мит он ну кем тебе ветер денеп он ну кологи его хтахан антибиотика, браз анат анатан анабатанан, лох доза то ну лару пакере каску не стебет он ну кем хтахан. Все, потом когда ты там самолечение денеми варди, иди, я михаме кухаганди бейне эмтени. Когда мы бывали в поликлиниках, хотя мы бир, нахай хотели бы огонь корсюдумсе, терапевтен едитен и там была где, как бы огонь бейнем тихертан дойден. То как узиге то херхет жаллар, оно, ага, бейнем эмтедим, касарен деле деде. Оно огота хотели бы лигин дагана ахли колабора. Олата, иди, эмие бейти билерден антибиотики хердибит, эмие хеменнан биле он томантан аптекатан алан эмп хердибит, олин огота хотели мин хиттахпане өссел бейбе курдук. Ага, олин баллана биле, от биле билер кихи бухтанан тухтиан, жухурне барасигин дием барди тоондо керенген эрдеттен хруттаран баран керенген коддер бакуни диепер. Ондук барду ден билбет кин воллана биле эрибит эрибитер воллана педиатр педиатрга ожарат рах болла деп атта биле элбах байга хуруттар ди олин эй ок айка кахан очратым келер дири ден баралан бетем тенкебиз биде бит итиндик сыха болар болла ден антибиотикка олин брас ана бутун кайнды яктак бит сөпчер он тахалгы сакаяны эне кентев нага кириякка же биге бу аны биле мейи битигер кире битсеп хим бир аха бу мейини арыгы онна стресс өлөрөр дийлерди аха аны эн тох чигин аха это неврологияга самый это неврологияга болбатак самый распространённый ыры хага серегер сосудистые заболевания болор нага элбах киги онтон өлөр инвалид болор Олеген була анан резко континентальный климат колорот, тымны байы, лас байы,
هيمت أن سيتوي كميت دوخ باي كلغاس باي بولن جنر أصنام ديالر اللر خاماتر физическая нагрузка албаттар бары бит жаалы робот олин онтан халтан бле оялар давлениелар атаксар салаяллар стресстылар күн соқ болардан витамин тибет болдан стресстықтарын сеп онтан ол ол сосудистый заболевание ден неврологической габли инсульт болар ол тох из атеросклероза сосудов полонсеп ол инсульту болана ол профилактика татон эпидемкорты хатлатым бала ол давление сахарный диабет повышенный вес тела ол тох алкоголь табак и ол тохтар причинелері болар. Ола тут им бирхаз биди ири бричинете ити болалар буллагади. Он тем бенде бу профилактика хату кусу белинге тен херинья. Тон диспансеризация гадя ханада. То давление гатин корню хатин нада, сахар гатин корню хатин нада, анализ гатин тра хатин нада, ирбай гадя кит. Терапия в когорт тарагат, поликлиника гатыгар, запись татанагат, надо было анализ тарагатан тарагат. Илчеват таволлақына хембир эрдеттен көрдіріне құн нады ем боларды, чоғына хембир? Хо, профилактикалан, бен профилактикалан, спортынан жарактанан. Вот эти диспансеризация ем барды, холора бесті ғыл болу болу дейді, де? Олон неме келендер үлжі көрдерінер болақтар әдей? Аға, көрдерінелдер. Сөйпонтон антибиотиктар бұдар кейрер әбіп болаққа бұл антибиотиктен қолыбырам тоқшын етек көхебі. Антибиотики ие ғылджан әбі білікірдік тоқшын етек жабытта. Арғы істәққіне бұл антибиотиккін арғын сотан кебі әрден әтелдер дейді, хөп ту сұғыды. Отон ондук болун хыпла. Барыта туга хабы барыта биле бир битенен барар. Если арга ихер булакна бул арга ихер кихи гадже хаджан антибиотики хаджан арга ихер булагана лата. Ихер кихи булата бир уже компрометирован орган бантыга. Улада антибиотигин эмне чөйдүгүлө лебеп болор. Канны кере тоога тиен тоога быстар булла. Ачогуна биле действие деме кытчыр. Билим билим уяга булагана те антибиотики сыгана антан хылынай бу анда дүгө хэтти хүстүн чеки өлөр хылынай если те ник сыга болор ник сыгам тенен курутун антибиотики ихер такбытына бебит атылган очогуна бүйөн сылака болок 10 миллион кеөлүнүп тилди олени те билеген улахын глобальный проблема болуп бу дейт антибиотика резистентностин олени те неделя образование населения антибиотика резистентности улада тугунин билек тактыры бетне олинит омо келгер канна да гана тылабатыр антибиотик рецебо о билеген бе хамионны коконалдан аторолог ула тылама болуктары рецебонан эле берелер потому что ти элени дебет үттен наха бах биле бактериялар бут барыда борустун антибиотик авериметтер аны күчтәгән антибиотик бе балы хабтер холы бурнар күчтәгән антибиотик немтип потому что ти кир бичәннәр биле тохка антибиотик бәрелән киреләрен була торны метапи онда буны биликенләр тохтаны киреләр була ди дома интернаты пансионаты дома временного пребывания людей онны билес бер антибиотиктан алар онна атын биле антибиотикнан эмтем митки хиттен кейне кытта алтыган кинләр тохтарат улар ер микрофлоралар улар ер очогына бу кейин уже даже кейин урат антибиотик батак булганы только дом интернатка биле антибиотикнан эмтем мит ырак кейне кытта алтыс бит бигал попалагана уже улары ер микрофлората ачабы кейнем тилке күчтәг антибиотик нада күчтәг антибиотик дин алады побочный туал бак болар уны гына толахан болар тагына тачалат эпитти үчөп төрү хогаҗа хамыглан эди олеген бана билеген мен антибиотик хатору аптека халык атыла бап болоктар рецептна тылылды эти дигнен улык бух эти маган этене һәр бүтүн курдук стратегия антибиотика стратегия борьбы с антибиотика резистентностью ден она сылага россияга тоголылына деген бе так вот эти тоганын эме антибиотики тунатылап балалар болуп отур шеп атын
بین پلمنولوگ بودنن همیتون بو کرهچیلر بیگر استیچیلر بیگر سیبگان دیپ درگر. توختینه دیگه دیه. اتون به ریسپولیکا بیگر تمنی ایالگلخ بولم ات که همت نه اوم بولن چون تمنی ننچر نه. البغ ولی هم بولن کتاهتن به یادتن خرستانن نتورال نه آهان سپردن چرکتانن ات سپردن چرکتانن دیان ولاتا قامن سالگنن تینن قمسانن دیم بولر هم ونا تو که آنجالکا سوبن نبمن تنگاتونی در بالخ بنا تا وقت هنگول خلر مان دین ادرا خلر سوبن نبلین ویپین دین قیلر اتی ویپر ولخ ترکنی خوب بلگالر ولی هنی ولخو آنجالک برگ خنده ونا کیم دنک بول باتن تو هگر تو بلین ادرا خلر اجخ بارتن بلین Нинели Ивановна Сақаяны Никентьевна бүгінгі күнгі кәлені ұрттавы күтігірі еқа мақтана бұн бұ береме болан кәлі қытте. Оннатын беге істәйтшер біт, көрәтшер біт бұ бүгінгі береттін әлбәғі білбіттері болу, өйді өбіттері болу ден әме әріне бінсіп. Әтілі бітін құрдық күнді істәйтшер біт спортынан жырықтының, ол әбетірттан спортсмен болан қалыман, кірджігі айылғаға тақсан, салғынға тақсан қамың семен жолдақ болың.